A few moments later. Nadi ko guys, iko takhum ponto, takhum bwsarok thwi thangwi khe nahar. No baro, ono hamya rok hai tang de. Tamo hai khe ba? Sadi ya kuri turi yang ang che ta tang da bo sadi. Ori tang sisik pai khe ba. Hei, hadi sisik pai kha hei. Kuri mo tang manai nung mo. Manai mo kebo manai jati hadi. Motom se mo ba. Hello guys, norok hai lam sogo tini no video. Bejal bai bejal. Om bejal si bejal. Norok bo order khaina muchung kha hwnkhe ang description o link ri rwano, phat phat thangwi ni ka jaga download khai di khe agwi thangwi order khaina di. Khulumla no khulumdi ei khulumdi. Miya sogwi mani omo. Mo sen se kwpal. Perfume no se aswkwi song pongwi. Nini perfume ko. Ure bai no bwswk dam perfume sai ma. Abo se 100 teke. 600, 700, 700 ni perfume hola. Ode yak to ya. Yak to de morom sunya je. Ang iko ang se phului tong tang no tongsa. Hinai de. Motomo. Nai din ke. Nai de. Turi ang se wala. Ang de gini ya ko ang. Ya ko de. Ya no phunu si. Kuri ang. Iri ya ki wachira. Turi kuri hingka ang phunu de. Ri de. Ke ya. Phulu tong nu de ang hi ko. Ning jagra na bane. De, ang ni video khaina muchung nono. Nung se khuluk din chabla sa. Hori. Hori. Ang gurna khri ang mo mukhang sili do. Wa kino. Ri, bo sukri. Horwa thok bahai. Horwa thok bahai. Uba yok yok. Yok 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 apa sa? Yok ba. Yok ba. Yok ba. Yok yok. Yok yok yok. Yok. Yok, yak surgiri tadi. Yak surgiri. Bahkan nggak mokol na ri bu. Aya ma ma. Bahkan mokol. Ma yok. Mukhang sudi. Face wash pun degari. Tu. Wong mokol mokol sidi base. Guys, nari. Bono prank khai tongmani buju kwrwino khaina bagwi. Mwkhang sugre. Facebook ade. Bokolo jakha mokolo. Ma yokha mokol yokha mar khe. Mokolo. O mokolo siljaknai ya kobor. Ba khe rwkha. Ma mokolo suri mokolo. Yengo. Ma yokha. Ma yokha yokha yokha. O ma yokha yokha yokha. Norok prank khai phano omtwi rogo mokol rogo tar bai. Mar khibi jaga khe. Thwijak. Ma mokolo rijak kha te. Oro. Go naidi. Mokno prank khai tongma ni jinsa se. Hai phano mo natural si mo kunu wngya. Omo tangwi puila saiman thaka saiman kisa kwchajak tongo. Yang yang kwsajak tongmani bagwi bahai puilan phai tongkha hwnkhe bo rom paikha ta. Amo ang bono phunukya hinwi tongma se. Se hai. Tongo tabuk amano prank khlai tong. Khe description o link phai tongkhana iko garlic oil. Omo norok order khainai mano. Twmani se. Twmani silpo. Sen kwtal paima ta himo rok sinai. Tokta. Motom suinai ne. Motom sukko mono. Ei, buda kalai na mani kha buku kenang ro abo kiri kiri. I ko ni komol riyan ta kalai khe. Kodo kodo kalai khe la ang le ri ni kha komol chumui thangwi. Pangwi phayak ni rije. I kole tuso hamya, abo se hamjagwi narwk tongo. Omo tung tung komo gram rwi tongma se ang phuru ba phuru. Rwi ja ko, rwi ja. Pula. Mo bar o, ono kha hamya rok hai tang de. Iko watwi phaina hani nogo watwi motwi ponjo phaio, motwi motwi rok phaibai kha. Hingke yango khe iko hai tongbai kha. Tei waisa nini dialogue rwkha de. Dialogue rwkha de. Dialogue rwkha de. Ya khe tei kun kok re mwnwi o. Ya khe mwnwi nai rok. Nani iko. Bahai khe watwi phaikha. O dugar khulgwi rwkhe dugar se swkak twi swkak twi khe watwi phaio. Aswk khe mar kha yango khe aswk twi hapkha iko. Yango aswk twi hapkha. Nadi. Mo hai khe sma tonsu. O bese twi poito twi phaio iko. Nadi iko tabuk puino thop thop kalai tongo. Aswk khe mar wngkha. O, nobar mar wngkha. Tam tam jini swkak kalang bai khe. Sam sam nogo mo hai khe Rongila soli comment khai bai di. Watwi, iko watwi phaikhe sini bahai khe tam nani ko. Mwkhang rok khai kosom kasam gwja watwi kirijak bai mani. Nadi ses wngbai kha. O gate rok waisa boro se swnamwi rwmani. Ang thangwi khe to gate kholobwi rikha, gate kaham khe kholobjaya, wang wang phaikhe tei yangni, yangni tin rok, yang rogo. Ses khaibai khe ses. O ma, ma rwngkha tini nahadi nokhala kupulung tin rok manwi tu. Aro bo baikha iko. Nahadi iko guys, iko takhum poito, takhum bwsa rok thwi thangbai khe nahari. Takhum bwthari kalang thangma kya? Thiti thiti, omo jotono light ri toni rwkha, bahai bang no sido. Nokni halat iko mohai rok wng thangma kya ta. Pura mare. Batha de yang no ganti phunugana. Belai twi mairum chok tongmani mairum mairum twi sijak. Watwi kisa phaikhe no mohai wngthong. Bera rok bakjak. Tabuk baireni najara phunugo nongno. Naidi baire o khe bahai. Marung suka. Lama main road da. O, hari. Anjar guri phele. O, thepung rok sile. Dar thepung khoja ti asa sidra ma khoja. Tonga dang kisa guri phunuk paigana. Hai rok wngbai kha. Mar goyong goyong ma chale atai. O, thepung magrang kwlai bai suka. Tai masa liya thaisuk. Bwswk mankha sa baswi? Ha? Bwswk mankha? Tes khakbai di, tes. Rubber bagan ses wngkha. Go. Aswk to ses wngya. Pasta se kuwa khana. Yang kainwi, yang kaisa. O ayang kainwi. Yang khe kakani. Ma, hai se derek derek khe phai bai se le. Derek derek pura. Mo nokni nokhoya, nokhojakya balok suka. Tei hinkhe o khebo to watwi rok wakha. Bohot situation hamya. Abo tei lembo soro jora chwng tini drive khai phainai. Hwnkhe norok kwrwngwi tongdi, tamo phano channel subscribe khaijak, hwnkhe phat phat channel subscribe khai rwdi. Watwi rok bai ma pura nokhor bo maliya. Lama, lama rok hamya khe current phaiya. Khe tei lama tei bolong wngjak, borok buphang rok bai rok. Khe guys, o jaga iko, bon nogo haino hai. Tam khaina thang tong norok nugwi tongkha na. Iko sabul wng najak tei sabul le. Omo tep danger na di. Lembo sora. Location ligya kho. Ha? Kono ya. Norok om tei iko muya rok khaina muchung yang lembo sora padi. Iko yang lama mo hapung sa kai phaidi. Ses. Muya phai phaidi. Abo ang suman tongo le. Oh my God. Lucky, lucky boy, lucky boy, lucky boy. Oh, Bondu, look this. Oh my God, very, very nice. Oh. Bhagyo. Haramjada. Ei, ara dada de. Ei, purbo gaddo. Purbo gaddo. Ei, bana kya? Wama. No khala le. Basung ma. Oh my God. Oh my God. Oh my God, nari ko. Yen phure ko, oh my God. Nari ko. Ei, chong da na. Kya? Busuk ba normi. Oh, nari ko. Nari. Eh, ro, ro, ro. Ro, ba, grek. Abong hate pura bakogwi ang pura kaisa tabuk se ang bag thungdi bag. Iko bag kisang kha koyeng bayeng abo aswk naithok ya motom naithok. Guys, tini ni o video o jaga no mwthakjak sinai, haikhe tongmo no norok o product no nangwi tongkha hwnkhe prank rok khaina bagwi ba norokni sak safety ni bagwi bo nahar mano do omo bwrwi bwsa rokni bagwi. Norok kaisa movie rogo nukho na o spray rok mokol rogo sili riya da bura no, a bura thwi thangmani. A baso kama jaga amo ko Facebook rogo nukha na baksa ba hwnkhe abo haino obo bo samung khlaio safety ni bagwi, safety ni bagwi samung khlai mano ta. Nwng tongmungno mungsa swk jagao nono je kunu khlai tokha bwrwi bwsa rokno ba nwng chwla twi phano hwnkhe nini yago mono silwi nawi khe nukya twi khe mwkhango mokolo silwi rwdi. A borok nono tei kunu khai maliya. Mo aswk khe yogo mokolo silka hwnkha hwnkhe bahai nakha hwnkhe to bai hakhe nakha hwnkhe bokhorogo wasina pingsa kai thangno. Mane abo bo bahai situation no sogwi abo sai maya pura haino kwthang da tongno kwthwi da no abo hai wngwi thango hwnkhe ang to successfully prank khai mali kebono abo mane mo bahai na phuru ihe gana nango hwnkhe waisa bukung rok haino hai tam je nungbai saimaya abo. Hwnkhe ang to motom sui saimankha hai phano ang video record khaina le khe tei waisa ang khainani muchung liya, khai phunukna muchung liya ta. Hwnkhe norok try khainani muchung khe try khainai mano description o ebo khe mo kunu paid promotion ya, omo just ang product nahakha tei nwngno review rwi tongo aswk se buini reels rogo nukmani ang naharwi khe ta. Hwnkhe tomung norok subscribe khaijak khe ani channel no subscribe khaina di, dari phat phat notification bell icon chindi notification mana bagwi baksa bell icon all chinjakya. Hwnkhe aswk hambai belai kok sai phaikha.